Hello people, phungka ham jotono no haino hai lam choko ani YouTube channel. So hungke ang tini what I ate in a day. Abono to yang blog kainai khaye norok ani blog no chajak no hnai. Chajak tongke bo please ke norok ano support khaindi. Hungke ang tabung no thuma bacha drop hungke ang thuma bacha ui. Tui nungi na granai puilao. Nai tong di ang tui phungo nangjago tang bagai hingke tui kabang nangina ya hingke sak mejero abun bagai ang tui kabang nangina o phungo nangi maya phone 1 liter rok nango yango bujuk khorok ni itogi dongo tok tok khaye taskino naidi nok habo wati wana nai mahai nok ha samtu yang ke nok ha chami si tongkha ko naidi noro bunongi mana hangke ang tabuk tui kutung bai kisa lebu rui nangina nai lebu leb nai rui lebu no buti rui rok buti kilometer ka lebu ni hangke ang o buti nang nai wati shawai dekha ko ang lubiano snami dakha ang all lubiano tini phungo songi janai hingke lubiano mosteng khainai naitong di ang mosteng bai bai ki khai ora ang shui na kha chuna bagi tui nai dongo naitong di ang bahai ke oro mosteng rok khai je anyo blog no naitong nai borok no ang ma koi jabo please kan norok ano support khai jadi hingke ko ang oro tuk bok saina kha tuk khong no ruk sinai som kisa reina nai oro som tuwe ang no ruk nai kisa kutuk guru thong haine ang thuklok dekha hi korok kutukha ang belai asuk muphonya obono kisa mundluk muluk kina tiklanya belai mongkha ke pek sai thango abun bagai asuk muphonya hingke ang oro moso bai berma soka oro mosteng khaina bagai hingke te shiping buranai shiping no kisa yogi jaksi khanai naitong di ang bahai ki mosteng no khai wati wasuka ang oro shiping no munui oro sukrubina kha asuk kaham ke sukrubli hingke piojo manli ang rishum jirisinai piojo tongke piojo ruimano piojo setai thogo ang oro piojo kring bagai rishum no ruina kha hingke ang oro moso tei shiping buranai shaping no bagai kaham ke naidiko
Yoro ang moso tei shipping rishum lukha. Idea ang sabik baikha sukahama. Thoknai norok bo chainai deo mahike snamui. Ang je snama haikeo mahike snami chainai di. Ang obo maino dabu pungo mai chasinai. Ang mai khurina kha lubia mosting bai. Sobai pa no hono sobai ba lubia oro kangla gudok. A few moments later, a few minutes later, a few inches later, 1 hour later. Wate bang mani okay mano sa se chije ge hai wate bang suka. Mai dino ro kahan pe na kun kuno. Wate bai dugano thang tongo sarigo. Mui paina nai ko ang tam tam pai tu bukha ke phadi sari ni mai ni shongai dina angoro to han shuina kha te alu pai pias ke oro moso te oro haching rishum omnang suknai tabuk naide angoro to hanrok te tomitu som kisarunai tam ke mosowa ang sukprono somrina kha ke angoro moso ang sukmani oblorunai angoro asak jong mosla reglak ang mosla belai mosla kabang kathok lage te mosla jane borok mosla ruino chadi no mosla kabang chaman kha chaya ora ang shutui jira mosla kisar kha gitai pias tei haching rishum moso asuk no tei kono riya gora ang thok kisa karina nai omna ang tabu kahma ki mix khainai yak bai sapi kisi taisa kaham kit boli mano ang yak maino sapi ka Klang saping na kha pok sa siru kha nai di kutu bitong kha ang mokono 15 minit ni pore sikyo binayo 15 minit ni pore khulog jagya ta mukhe 15 minit tonga nango thok kuthung bahai manam na yulo dakti no khulobi kole ka thok kuthung bahai manamo ambagi 15 minit pore ang mokono kol kha Naitom dia ang bahagi song khaye norok ani o kisi sa blok no nai sala jagya rok ne ki koro buti ka lagi khalis tanga kisa angoro buti makha Buti udon kiner kha naidi amuna ang kisa koli nai jam khen norok na phunong na bagai naidi ko hapono norok ta kol di do kisi sa ke haino tharok ben go in dei dei ko kutu khani mui
नै दियाव माहिके मस्ला कम रुई थगो मारखिनो मस्ला ओरैबादि फाम थगो मस्लासो गोबां रोना नानिया Còn này thì hai mươi của tục suka ông nào tôi sẽ tỏ mấy bữa tiệc tay sẽ làm thun yang go ang bangla alok lubi alok tubi kudanan ni ini yang aku buru kita lagi ko buti siram khai yang go bunuh ko lagi mungkha Ano na ang tabo kaliman? Hindi ang kang lang. Wak sa iluwi diba? Pado ang nagitang-dam na sa pinalang na na. May tudong mo kasi ni May maling dito kasi yun. Quang sa tigero butiri ako or bok sa butiri na hindi ora dito dito ka dito siya na ito mag-isa ito na ako nagbutira niya sa to butira nay ako na ang tiklay na gudok no horum ka na di Kuan gudok budiran ka ko naidi ge gudok no tikai silka oro mai box hawi rukha oro gudok nai asuk ke peke tu gudok la tolong ram hanya lekanya dia naidi mai bumungka Ke ang may munero korina kamay merukang la di tobahan ke di yang kinaro dia ketang bisa hanya nakha ke mai jate ni yuko drama ni interview ruman nai tongo khaye norok ani o blog kisi sano chajak na hane chajak tongke like share khanya nita pongdi hambai jotoni no kaham tong bai di jotono